Yeah? خلاص. Zéro seulement. خلاص، okay، دقيقة بس. Uyu ni umurundikazi mwamwumvise Sofia. Uyu ubu tuvugana ntawuzi aho ari muri Arabie Saoudite. Abampaye amakuru ni inshuti yiwe, bavuga yuko muraza kumva ikiganiro hano imbere twagiranye, birababaje. Ntibazi yuko akiriho nuko yoba yarapfuye, ariko amahirwe menshi turavuga ko akiriho. Mugabo nimba ari mu gipolisi, nimba ari mu birya bigo bashikiramwo, babashiramwo abagomba gutahukanwa. Ni ikiganiro kirekire muraza kucyumviriza, gitwara iminota 20 irenga gatoya, ariko nukuri biragoye. Urumva uwo aragwaye mu mutwe nkuko mugiye kuvyumva. Ni kuri ofisi. Mumbabarire gatoya, ubu aragwaye mu mutwe, aragwaye mu mutwe kandi yarabuze ubufasha mu nzira zitandukanye, ivyamuviriye mu kubura. Rero ndashaka manze mwumvirize kwanza utu tuodiyo tubiri mpereyeko, ni utuodiyo twiwe ariko aravuga abwira umugenzi wiwe ibisazi yari agwaye vyari bicuramye, ariko aramuhamagara amubwira ngo aje kumufasha. Niwe yagira inshuti yiwe yavuga ati umva ukuntu yavuga, nca ndabasobanurira impamvu. Umviriza Janine, ndi kuri ofisi Asiramani. Ni ukuri aba ariho uzondonderera, nyamba ndamuka nyamba nkaramuka, ikiziga canje muzogihige kuri ofisi Asiramani, aba ariho muzompigira, aba ariho muzompigira. Urumva icyo kigo ariko citwa Saramara cyo muri Arabie Saoudite. Hanyuma iki kigo kindi mbona cyane cyitwa ngaha Arnamani, ni ikigo cyahora cyari kiri mu Burundi. Ni ikigo bavuga ko ngo kiba cyarahinduye izina cyitwa Ardawishi, kimwe n'amavuga naco nyene hari igihe gikora ibikorwa atari vyiza. Muri iyi minsi maze iminsi ntumva abantu benshi bava muri Ardawishi batabaza mu by'ukuri, kubera ko hari ukuntu amakosa bakora yabaye menshi, hanyuma haragera igihe leta ibakubita akamwafu mwafu, kandi twarayishimiye. Ubu n'ukuri bariko baragerageza, ntibariko baravugwa cane. Impamvu ntazo nosobanura, ntavyo nzi, mugabo muri iyi minsi murabumva ko ntakivuga gose. Muri iyi minsi hari ibigo mvuga bibangamiye abarundikazi cane. Hanyuma aya n'ama audio rero yarungitse avuga ati asaba mugenzi we ko yoza kumufasha, avuga ati je ninapfa nzogwa ngaha, aha ari muri Arabie Saoudite. Je vyabanje kuncanga, ndavuga none kumenga umuntu ari mu Burundi kumbure avuga niki niki. Arambwira ati oya, ibisazi vyiwe vyaracura mu mwanya umwe, uwundi mwanya bikongera bikagubuka bikamera nabi bikaba bibi, ati bicuramye yaravuga ukamenga umuntu akomeye. Tari ariko arasaba yuko jewe nza kumuraba, nza kumugwaza, ni je yashaka kubona muri makeya, ni mugenzi we ari kumwe muri Arabie Saoudite. Reka nihute rero, hari amajwi ngomba nabasangize ngaha nayo umugore ari ku kigo mu Burundi cyamurungitse, yemeza ko ngo yari yamuguriye itike y'indege ngo yo kugira ngo atahe, ariko akavuga ngo yaciye ngo atoroka. Umusazi none umuntu yagwaye mu mutwe asara wovuga ngo yaciye atoroka? Erega umusazi baramucunga, mbe ahatotoroka ari umusazi vyogenda gute? Reka twumve. None barashaka ko nkora iki? Barashaka ko nkora iki? Ndakubaza, barashaka ko nkora iki? Umukobwa wawe yarasaze, ndamukatira iki kimugarura aratoroka, none murashaka ko nkora iki ngewe? Ati umukobwa wawe yarasaze, ndamukatira itike igaruka, none murashaka ko nkora iki jewe? Ntibigarukira ngaho, yarasaze nyene kandi yaratorotse, murondere kubera niwe wamurungitse muri Arabia Saoudite. Kuko nimba yarasaze kandi wowe ukaba waramukatiye itike, usibye ko je bambwiye ko ata n'itike bamukatiye ngo ntayo babonye, je sindavyemeza kandi sindabihakana. Nimba waramukatiye ni vyiza, mugabo mwabwirizwa no kumucunga. Twakoranye ikiganiro n'umukobwa rero yampaye amakuru ari muri Arabia Saoudite, nko gutabariza uyu muntu kugira ngo tumenye ivyiwe, nyuma yo kumbwira ko yandikiye ambasade, ntaco baramwishura, kumbure baraza kwibonera ngaha bamufashe. Hanyuma mu Burundi ho urumva ko bamaze gukata itike y'indege baca bavuga ngo ntibazongera kumufasha. Ibi vyose sinzi ico bigamije, nimba bashaka ko abiwe baca baheba burundu sindabizi. Reka ndabareke rero dusangire ikiganiro. Yabanje kunanira. Ambwira ngo urumva ngo sinshaka ngo kubitangaza ngo iki ndamubwira, namubwira ndanashavuye, mumbabarire, je mba narushe ku busanzwe, ibintu bikoresha inguvu. Uje kuvuga ngo dutabarize umuntu, ukambwira ngo urumva ngo sinshaka ngo ko tubitangaza, muzoze murabireka. Ku busanzwe ntuba uriko uratukana. Nama nababwiye jewe hari igihe mvuga ibintu vya politiki, mugabo ibi vyo gutabariza abantu bari muri Arabia Saudite nta politiki nshiramwo, n'ubu uzoyizana nzomwamirira kure. Aha tugomba gufasha bashiki bacu ata politike, ata marangamutima, ata moko abayemwo, tukabikora neza. Ata uwuzozana bya politike canke akavyumviramwo ni kazi kiwe, mugabo jewe vraiment ibi ndabikora ata bintu, nta kintu ca politike gishobora guhura no gutabariza umuntu mu vy'ukuri. Niyo mpamvu rero saba ko umuntu wese aje gutabaza ngaha, ntavyo kuvuga ngo hindura amajwi, oya, vugisha ukuri, uvuge ikintu uko kimeze. Icyo umaze kubona cyo nuko abantu bose mu migambwe yose, mu moko yose, iki ni igikorwa ciza bishimira. Barabona ko ari gutabara no kugira tumenyekanishe ibintu. Ntitubikora nko gucafuza, oya, tubikora nko kugira ngo dutabarize abacu bimenyekane, tubaronderere amatike y'indege, abandi buri burengero tubaronke, hanyuma bigende neza. Niyo ntumbero tubikoramo. Niyo mpamvu rero ngaho uje gutabaza nta kuvuga ngo mpindura amajwi, sinshobora, oya, sinshobora vraiment guhindura amajwi, no gutabariza umuntu no guhindura amajwi iki koko? Ukaza kuvuga nk'umunyugira kandi uri kuvuga ukuri, oya, nivuga ukuri, utabishoboye reka, hanyuma abandi bazoza batabazi. Ngahe nguko rero, mumbabarire, reka mukurikire ikiganiro twagiranye gitwara iminota 20 irenga gatoya. Ama ni sawa. Muraho? Turashima Amakuru Imana. yanyu bimeze gute? Turashima Imana, tumeze neza. Mwandikiye n'ama video, mbona n'ama audio. Nukuri jewe biciye bintera ikigongwe, ndakubwiza ukuri, sinanavyumvirije, nciye ndaguhamagara c'est vrai kugira ngo mbwire, ndabona nk'umuntu yagwaye, hanyuma ibindi sindavyumviriza. Nshaka kubanza umbwire ko bimeze, nimba aricyo mfasha, mugabo mu buryo bwihuse, kandi ivyo tuganira ngaha ndiko ndabifata amajwi. Ukungene ego, oya, urumva hari igihe ushobora kuvyumva, ushobora kubigira record, ariko mugabo mw'uwo mwanya hari igihe utaza kubisobanukirwa ngo umufashe. Je ndarikodinga, hanyuma iyo numvise bidakenewe, so kuvuga ivyo ndikodinze ngo ndabitangaza byose, mugabo numvise bikenewe nkaca ndabitangaza, sivyo? Ego, hama ukungene vyagenze. Uwo mukobwa yinjiye muri Saudiya. Yitwa nde? Yaramaze amezi, yitwa Sofia. Siniremera Sofia. Ah, yinjiye muri Saudiya itariki 27, yaramaze amezi 2. Nobanza kuraba amatariki yinjiriyeko. Sawa. Yarahembwa ukwezi kwa mbere, mawuja waramuhemba. Ukwezi kwa kabiri asigaje iminsi 6. Ah, jewe muga ntiyari yambwiye, hama numva mabuja waranterefonye ambwira ati Sofia yasohoye ishakoshi yicara kw'ibaraza, yicaye hanze, abantu nibo banterefonye. Ndamubaza none afise ikibazo icahe? Ngo je ntaco yambwiye. None yari kubaka gusohora ikibazo, ko nzi ko ata kibazo mufitaniye, bimeze gute? Ambwira ati ntavyo nzi. Namubwira ati mumpe none, aramunyima. Amaze kumunyima, hama aca aragenda. Hariho umukobwa Sofia yari yaje ahasanga atari uwo muri konza, aca aramubwira ati burya rero, aca aramutelefona ati Sofia namufasha atorotse, sinzi uwo yoba yamubwiye ngo atoroke. Umva, we yarasohoye ishakoshi yicara kw'ibarabara. Umva, nti abantu bo hanze ngo baca Ntiyatorotse. bavyura ntiyatorotse, yicaye kw'ibarabara. Nuwuriko arampamagariramwo. Hama ntiyatorotse. Amaze kugira mabuja wiwe acambwira ati, aramubwira rero ngo ngomba ndamutabarize itike ndamurungike mu Burundi. Ndamubwira nti hoya, ntumurungike mu Burundi, mushire mujane kuri ofisi, tumane mubanze muvugane ikibazo kiwe afise kuri ofisi. Okay, bimaze kugenda uko, mabuja wiwe aca aramwugarana. Hari kuwa gatatu, kuwa kane aca aramwugarana. Kuwa kane wa ryari? Aca kuwa kane w'uku kwezi guheze, w'uku kwa mbere, wari kuwa kane itariki 20. Vyumvikana, ego. Hari ku munsi wa kane mw'uko kwezi kwa mbere. Aca ambwira ati burya rero, aca telefona wa wundi mukobwa yahora ahakora, aca muha Sofia, baca baravugana. Atamubwira ati Sofia, ufise ikibazo icahe kugira tugufashe twumve ikibazo ufise? Aca amubwira ati jewe ikibazo ni ingorane, ni ingorane. Ati ntomorera umbwira ikibazo ufise. Aravuga ati ni ingorane. Hama aca amubwira ngo jewe. Ngo nukuri ngo urumva ngo ukungene bimeze, ngo nguma ngo mbomoka, ngo nguma mbomoka, ngo je ngo nshaka ngo bampe pasiporo bandungikire itike nje mu Burundi. Kubomoka bisigura mu Kumbe kubomoka ni kuvuga iki gahe? Umva, kubomoka ni ukuja mu gishoze cane. None ivyo vyaje bituma ataha Mu gisho aragira bari kumujana kwa muganga. Mabuja nawe yavuga ati: "Nane tumujane kwa muganga?" Ati: "Hoya." Nawe agaca avuga ati: "Hoya, ntimunjane kwa muganga." Kumbe ngo yase kuvuga ikibazo ciwe afise ca nyaco, ati: "Je nshaka kukivugira muri ofisi." Bamushikanye kuri ofisi, bariko bamusambishana. Uwo munsi mabuja aca aramunyima. Ku wa gatandatu ijuma aramunyima, ku wa Mungu yirwaho. Nca namutelefona ku wa mbere, ndamubwira ati: "Sofia ari he ko atarashika kuri ofisi?" Acambwira ati: "Sinari kumujana ku wa gatandatu, ntibariko barakora. Ubu nyene mujane kuri ofisi, hama ibintu bihere." Ico kibazo kikiba, nca ndarondera umu agent wiwe wo mu Burundi. Acambwira ati: "Ntibaramushikana kuri ofisi, rindira tubanze turindire." Ti okay. Mabuja bamushikanya kuri ofisi, arigana ikibazo afise, ngo aca avuga ngo yabona ubuyabu ngo bumufata amabere bushaka kumusambanya, urumva? Akibivuga uko nyene, okay, bica biba birarangiye. Ati: "Ntusubira." Baca batangira kumubwira ati: "Urasubira ku kazi, ntusubira ku kazi?" Nawe aca avuga ati: "Je sinsubira ku kazi." Ati: "Ntusubira ku kazi?" "Je sinsubira mw'irya nzu." Baramwima telefone ngo andondere. Bimaze kugenda uko, umwana w'umukobwa aca agumaho iminsi 3. Ku munsi ugira kane aca atera telefone umukobwa ari muri ofisi. Arantelefona, anterefonye turavugana. Kumbe akiheza ngo kuvuga ivyo bintu, yaciye agwara mu mutwe, yaciye aturubura, urumva? Bakabona umenga arakomeye, kumbe ngo adakomeye. Turavugana, akambwira ati: "Nukuri jewe niwaba unkunda ndaguha ama voice." Ariko arambwira ati: "Niwaba unkunda," sinarinze avugira hejuru, yavuga make make, "niwaba unkunda ndakwinginze untabarize, undihire basi iyi tike ntahe, nukuri nzoyaronda, basi nzopfa umunjira mu gasho, kuko n'ubundi ni je nari namufashije kugira gerino." Acambwira, namubwira ati: "Basi rero reka tubanze twige iki kibazo cawe, turabe yuko basi bokujana kwa muganga, canke turabe yuko bokuronderera iyindi nzu." Wa mugore we, wa mumama rero nawe wo mu Burundi, aca atangira kumutera pression ngo ava mu Burundi, ava muri Saudiya, amushikiza mu gasho mpaka murisha miliyoni 15. Ndavuga ati: "None wewe izo miliyoni 15 aguha, ubuzima bwiwe buranse, ico nico utegereza gushira imbere? Ahubwo twige ikibazo co kugira abanze ashike mu Burundi." Ngo mutegerezo, ngo niwe ngomba ntange ko akarorero, kuko nije yamumuhaye, ni jewe ngomba ntange ko akarorero. Akivyumva rero hoho bica biragangura, aca atangira kumenagura ibintu muri office. Bukeye mu gatondo barongera baramumpa, ndamubwira umva yavuga ngo nimbanze ngende jewe, mbanze ngende Iyade, hama tubanze tuvugane, hama abone gutaha. Umva, yasara yavuga arondera jewe. Barandondera, barambwira ati: "Mukarume rero tumwimure kuri ofisi y'Iriyade, umubwire yuko tugomba tumujane kuri ofisi y'Iriyade, tumutaburize itike y'indege agende." Ndavuga ati: "None mumutaburize itike?" Urumva byaragenda bikongera bikagaruka, akambwira ati: "Mu mwanya mba nkomeye, ariko mu wundi mwanya nkaza numva biduga, numva nkaka umuriro mu mutwe no mu mubiri wose." Ndamubwira ati: "Rero ikarume, ko wumva bimeze uko, tuza uranywa amazi menshi kandi uza urasenga." Ati: "Okay." Barabukeye baca baramupakiza imodoka uwo munsi, bamukura kuri iyo ofisi naguhaye, bamujana ku yindi ofisi y'Iriyade. Rero jewe amakuru naherutse kumenya y'iyo ofisi y'Iriyade, ndonka ayo mavideo, hari uwo munsi. Hari itariki Baca hari mu kwezi kwa mbere nyene? Hari mu kwezi kwa mbere, kwari gusa n'uguheze. Amatariki nashobora kuyakurungikira ari uko mbaze kuraba ukungene twavuganye mw'izo tariki twavuganye n'uwo mumama. Umunsi twavuganira koko, telefone yanje irabinyereka. Acambwira ati: "Burya rero aha baca baramujana." Acamubwira tuzomutaburiza itike y'ejo. Awumva yabivuga mu Congereza, nanje nkabivuga nkamusigurira mu Kirundi. Umva, umu agent w'ino Saudiya w'umwarabu ubu uri mu Burundi, twagiye online turi batatu. Je ngasigurira Sofia nkamubwira Sofia mu Karuma mu Kirundi, nawe umu agent nawe agaca yisigura n'uri mu Burundi ivyo navuze, agaca amwishurira mu Kirundi, mu Congereza. Burya uwo munsi baca baramutora, ngo baca baramujana. Umukobwa haraca arambwira ati: "Baramujanye ku mugoroba, bamubwiye: tora ishakoshi ugende." Aragenda. Bukeye mu gatondo acambwira wa mukobwa ati burya rere wa mukobwa ntiyashitse kuri ofisi Riyade, ati ntiyashitse kuri ofisi Riyade, yashitse kuri ofisi Riyade, amaze kuhashika araraho rimwe, buca ejo ngo azurira indege. Umva wowe unabihabwa amakuru uko navyumva, babimbwira uko nyene, sinzi ko ari ivyanyavyo. Ati bamaze kumuca bamubwira ngo arara mw'ijoro atameze neza. Ura nawe urumva umuntu yamaze gusara nta bwenge afise. Kuri ofisi yarariko barakubita ariko bakabona kungene ndavuga ati nukuri nimureke kumukubita, kugeza n'ahagobwa nuko mvuga ati nimureke kumukubita, ahubwo ntibamurihira itike yitahira. Hama bigenze uko kwiyo ofisi bacamubwira ati reka rero tukujane iyo nkuru nayihawe n'umukobwa nyene yarari yarafise telefone, nawe yahawe n'amakuru n'umukobwa bajanye. Baramukubita kandi babona bacamubwira ati yasaze kweri. Reka ngo ni umva twe bwa mbere batubwira ngo ni drama ariko arikora, urumva? Koje ni mwene wacu kuri numva n'umugenzi wanje. Hama bimaze kugenda uko aca afata ubwo nyene baca bambwira ngo mw'uwo mwanya ngo yato ngo yacitse ofisi. None umusazi nagira baramufata nyene kugira ntacike, erega niyo yocika ntaba atorotse n'ibisazi biba bitumye yiruka. None umusazi ntiyiruka? Reka urumva rero ngo bamubwiye ngo amujanye ku gipolisi ngo acacika ngo umushoferi. Ndabaza none muza kumufungira ku baza kumufungira ku gipolisi aho kumugaranira indani kugira bamurungike atahe? None iyo tike y'indege yari yatanzwe nande? Iyo tike y'indege je nta ntuze sindayifitiye icemezo kuko ntaro nayo nigeze mbona. Ko numvise ngaha muri audio umugore avuga ngo yararishe ngo itike y'indege. Ego, yumva we Ninde? yambwira ngo yararishe itike y'indege, ngo none nkoriki? Ni wamurungitseho mu Burundi ofisi yiwe. Uwo twariko turavugana kuwo muri ofisi yo mu Burundi. Uwo ofisi y'u Burundi. Rero tumaze kugenda uko, sorry, bambwiye nze gutora ibintu hanze, mbwa turavuga turabana tuvugana. Aca rero ambwira ngo wa salam, aca ambwira ngo yamubwiye ngo yamucitse umushoferi ngo ari mu modoka. Ndamubaza nta muntu yoshobora gucika umushoferi imodoka Saudi igihaguruka, nta hantu na hamwe isubira guhagarara. Iriyade n'ahantu naragiyeyo, n'ahantu kuko je ndi damama, n'ahantu utaronka n'akantu n'akinyegerezo na kamwe winyegerezamwo. Yobacika gute ntigikunda? Nca ndamubwira rero uno mumama ati dufashe rero turonderere tungene bimeze. Acambwira ngo rindira turindire ejo mu gatondo. Karasi acamubwira ati reka turindire ejo mu gatondo. Turarindira mu gatondo, ngo acambwira nti nta n'amakuru namwe urumva, ngo urumva ngo bari mu modoka, ngo imodoka rero ngo imusize ngo caratakara, ngo urumva ngo nta abantu bari, nta mukobwa yoshobora gusiga umwarabu uri mu modoka ino, nta inzira y'imiravyo, n'ubu uri imbere yawe aragufata, nicokunda. Burya uwo mama acambwira ati je ntaco ndi bukore rero, urumva yaratorotse, nyene tureshurana nabi nabi. Amubwira ati rero ukora iki? Ngo urumva bukeye acambwira ngo numvise ngo bampaye urupapuro ngo ko polisi yamaze kumufata. Aha nca nabwira ati okay, polisi yamaze kumufata rero, ko polisi yamaze kumufata, iyo polisi ifashe umuntu ikora ibimenyetso vyo kurondera iyo uwo muntu ari. Rero fata fata ugende mu gipolisi umurekarame, urabona ko agwaye, hama asubire mu Burundi. Imana ishimwe kazima wumvise ko igipolisi camufashe kandi baguhaye urupapuro rwo ko bamukoreye dosiye agomba gusohoka. Amubwira nti urwo rupapuro bamukoreye ko dosiye ndarurabe, ararunyima. Aca anyereka urwo rero urwo rupapuro anyeretse ibyago ngo rusigura yuko ngo yuko Sofia ngo yase kuva mu nzu, nararusiguje mu Carabu, urusigura yuko yaje kuva mu nzu y'umwarabu, ari réclamation y'umwarabu. Ndaza kuguha audio y'uwabinsiguriye ukungene bivuga. Burya rero ubu rero ibintu biri uko guhera itariki 1, 2, 3, guhera 29 kugera izi tariki nta muntu n'umwe arumva ahantu hari. Kuva itariki 29? Kuva itariki 29 niwo, kuva itariki 28 niho, 27 niwo musi bamuhagurukana bamukura kuri ofisi. Yarariko None bamujana izo audio Riyadh. zari zabonetse ni wo mu Burundi yari yavuze, yari yabivuze imbere yuko ahaguruka rero. Yari yabivuze imbere yuko ahaguruka, kandi n'inyuma yuko ahaguruka naho naramurondeye, ambwira ati: "Ntaco mfise nokora, nkora iki? Mushaka ndabafasha iki?" Namubwira ati: "Twe rero tugomba tuje mu butungane, turabe ico badufasha, kuko kubera umaze kumva ko bakubwiye ko bamufashe mu gipolisi, ukaba utariko uraja kumurekarama canke ngo uvuge ati ni uw'iwanje bamuguhe, urumva ntawuzi yayo." Reka rero bica bigenda uko. Amakuru yiwe rero mfise, naherutse wenyene bambwira ko bamurekuye uko nyene, niko vyagenze. None aya makuru niba bashaka ko tugira ibanga, ntumva ko ibi bikenewe ko bija hanze uko nyene ubivuze gantuze? Aca bigenze uko rero, vyagenze uko, nta kindi cahindutse. Sinzi ngo kugeza iyi saha araha. Rero nagomba nsabe bakobwa muri kuri ofisi, muga yaba vyari gukunda wari kumpindura ijwi kubera umutekano wanje. None wowe nk'ibi bintu uriko uravuga ngo vyo guhindura ijwi, sinababwiye ko jewe umuntu azovuga ngo mpindure ijwi ntazomufasha? Muba muriko murabesha se? Kubw'umutekano w'umuntu. Umutekano w'iki? Urabeshe none? Oya, ntabwo mbeshe. Mbeshe gute? None umutekano wawe uza guhungabana gute mu by'ukuri? Nimba ari uko bimeze, mbwira, sindagitangaza ibiganiro, nta kibazo, ndagenda bireba. Nuko byagenze. Oya, kugera aho ngeze numva ngeze kure. Ndabitambwira. Nta kundi. Ikiganiro kireke, ca kireka, hanyuma. Rero ico nashaka mbaze abantu bose bari Riyadh. Narandikiye mu ujya dufasha wo mu Buru, wo mu ambasade ya Saudi, ntanyishura. Namuhaye byose, buri kimwe cose, ariko ntanyishura. Rero nakuri nashaka abantu bose, nimba hari nk'abantu bakurikira iki kiganiro bari Saudiya, bari Riyadh, bari muri Maskana i Riyadh, nimba vyanyavyo ko bavuga ko ari Maskana Riyadh, uwo mubona aduhe message, azoba akoze. Iki ni ikintu gikomeye cyane, nta mpamvu yo kuyigira n'ibanga. Bisaba ko nimba wowe urumva ko wahamagaye aho bavuze kugufasha, ntacyo baragufasha, ariko baca bavyumva. Ibi je ndabitangaza uku nyene kuko baca bumva ko batagufashije, babwiza kugufasha, hanyuma bakagufasha. Erega nuko nyene bimeze, nta bintu vyo guca ku mpande. Turazi ko ambasade ifasha, mugabo iyo badafashije babwiza gufasha nyene, turabisha hanze bakabafasha. Batafashije naho Gusa mugafashwa n'abandi babijejwe, kuko ababijejwe bandi bariho, mu gihe abo vyabananiye bavyirengagije. Nabimurungikiye umunsi maze kubimurungikira, ndamutelefona. Ico yakoze, yuko nari mfise agakaratasi ngoma, ndamanza kumubipa kuri WhatsApp, kumutelefona kuri WhatsApp, mbona aca arankupirako, nca ndabimurungikira, mbona ntanyishuye. Rero nca mpitamwo kurondera wowe. Burya nawe hari haheze iminsi ingahe ndakwandikiye. Jewe vraiment muri benshi cyane mwamwe ko murandondera kweri, ndagerageza nyene aho ngeza, mugabo nyene ukuboko kumwe kuyaga aho kugeza, niko bimeze. Reka tugerageze tubitangaze, hanyuma ababwirizwa gufasha batafashije bavyumve, hanyuma uyu muntu aboneke. Gushika isaha ndumva neza ko wowe utazi ahari, sivyo? Ntaho nzi pe, ntaho nzi. Sinzi ngo araha, sinzi ngo yarapfuye. Gusa je ico ntasobanukirwa, nta muntu ashobora gutakara umushoferi wa ofisi ngo amutakare, ngo yiruke. We uri kuri ofisi yonyene. Kandi ari umuntu kandi Ukwiruka ari gute? umuntu asanzwe anagwaye, bamuhaye agwaye abizi. Kandi mabuja ineza yiwe, mabuja we yaramujanye, arashika aramushikana mu bugwaneza. Mabuja nta kibazo bigeze bagirana. Aramuhereza, aramushikiriza ofisi yamumuhaye. None aba bantu babaye Ako gute? Umuntu agwaye barashobora kumugirira nabi kweri gutya? Uko niko amakuru yiwe ameze. Ndanamubwira: "None mabuja, none nk'ubu kubona ibintu bimeze uku, dukora iki? Je ntaco mfise nokora. Basi tuje kwitwara." Aravuga ngo: "Nimugende mwitware iyo mushaka." Basi cenja mbona nta yandi mahitamo mfise yuko noguma ntunturiye ino, mbabaye, ntagira ikintu na kimwe. Mvuga ati: "Reka ndondeze, mbanze ndondeze, hama ndabe," kuko n'abandi urabatora, babuze bagatorwa. Aha rero ndashaka ko duce dusubira inyuma gatoya mu kurangiza akandi agace duhera ako ico tugiye guhereza ko nico kiza gutangira mu nkuru. Uyu muntu yitwa nde? Yitwa Siniremera Sofia. Siniremera Sofia avuka mu ntara ya hehe? Avuka mu ntara ya Bubanza, komine Mpanda. Ubu nimba ari komine Butanyerera. Nta Ni ngorane. komine Mpanda, ni komine Mpanda ya kera. Ni Bujumbura umenga. Ibarabara Ni ryitwa Bujumbura. Ni Bujumbura, intara ya Bujumbura, kw'ibarabara ry'10 rya musi y'ibarabara y'ikambi ya Kamuzinda. Sawa, hanyuma yasafiriye ryari? Yasafiriye itariki 27 z'ukwa, ubu turi mu kwa mbere. Ukwa mbere, yahembwe ukwa kabiri, yasafiriye 27 z'ukwa 12. Yego, 27 z'ukwezi kwa 12, uwo mwaka nyine turimo wa 2020, umwaka uheze wa 2025. Umwaka uheze wa 2025. Niho yasafiriye muri Arabie Saoudite. Urumva ko yahise agwara. Yakoze ukwezi kumwe, ukwezi kuzimwe mabuja we baramuhemba, nta ngorane bari bafitaniye. Ikibazo cabaye ico. Aca aragwara. Aca aragwara. Mu mutwe. Gushika iyi saha mukaba muriko muramurondera. Gushika iyi saha ndiko ndarondeza, nta Yasafirijwe sinzi n'ikigo ahantu bita hamwe gute? aherereye. Ikigo mbanza kukimenya, no kuri sinzi ingene citwa. Reka ngarukirize ngaha ikiganiro. Ndamugenda sinigomba ibutse ko ko iminota iba myinshi cane. Duhere kumbure mu kanya ibikurikira urakindungikira.